I ma ulos parsirangan tu boru nami dison. Jadi saonari ungkapon nami ma. Asa ungkap angka silas ni roha tu joloan on. Tuhanta ma antong na mamasu-masu nasida di sude angka ulaon dohot pasu-pasu na uli na denggan sipasahaton ni Tuhanta. Ungkap ma. Jadi nunga ungkap tu ujung on, ungkap ma angka silas ni roha tu joloan on. Tiopan ni dalan. Nah, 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 nah. Cuci muka. Jadi suapi ma ho, ito. Asa bolong sude angka ilu-ilu sian ho. Tiur pamerenganmu tu joloan on. Tiur ma sude angka parnidaan. Tiur nang pansarian tu ho. Tuhanta ma antong na mamasu-masu saluhutna. Songon i ma, so. Beres sudah nai. Beres sudah nai. Asa tonggimu. Asa tonggi masuk pa. Tuhanta ma antong na mamasu-masu mangan on tu ho. Nah. Nah. Jadi, Lihat minum, lihat minum, lihat minum. Nunga ma aek sitio-tio, asa tio nang parhorasan tu joloan on. Tolu hali, tolu hali. Tio nang pansarian. Tio angka panggabean di ho, ito. Tio nang sude angka parnidaan. Nah. Anggo on, ho ma uda parjolo manjongkut tu simanjujungmu. Dohonon ma. Jongkut parjolo. Dison adong boras. Sipir ni tondi. Mantonton do madingin. Marurat jabi-jabi. Sai pir ma tondi madingin. Pir tondi matogu tumpahon ni Amanta Debata tu joloan on. Pir ma tondingku. Manggomgom ma saluhutna. Pir ma tondingku. Pir ma tondingku. Horas. Horas so hamu ma. Asa tumibu ma dapot urat na togu abing-abing di ho boru, di ho nang hela, di ho pahompu. Horas ma ito hita. Jala Tuhanta ma antong na mamasu-masu hita saluhutna. Horas, horas, horas.